Nyob zoo na ib tsoom me phooj ywg ntxim hlub na, nyob zoo thoob plaws rau lub qab ntuj khwb no tib si, nyob zoo thoob plaws rau lub ntiaj teb tib si na, thiab nyob zoo thoob plaws rau dab teb no. Ua tsis yog, nyob rau ntiaj teb xwb na, dab teb tsis muaj na. Nyob zoo thoob plaws rau cov neeg tseem nyob saum ntiaj teb no thiab cov neeg tseem paub thiab tseem hnov thiab tseem leej Facebook thiab tseem saib saib YouTube Google na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Hnub no mas muaj ib tsab xov xwm zoo na, yuav coj los nthuav qhia rau nej sawv daws tau paub thiab nej sawv daws tsis tau pom na. Tiam sis mas kuv mas paub li kuv paub na, kuv qhia rau nej kom sawv daws tau paub tshaj qhov kuv paub thiab na. Mas kuv tsuas paub hais tias niam yau yuav Am Nkaub, ua tsis yog, Am Nkaub yuav niam yau na, thiab mas zoo siab hais tias Am Nkaub tus poj niam na, thiab niam tais siab loj, tsis yog, Am Nkaub tus poj niam siab loj na. Kuv tsab xov xwm no mas yuav muab nthuav qhia thiab yuav xa tuaj mus thoob plaws rau qab ntuj khwb, yog leej twg ho hnov lawm thiab ces pab mus hais rau Am Nkaub hais tias nrog Am Nkaub zoo siab na, zoo siab tshaj plaws tias ub hnub no Am Nkaub tau poj niam mas niam yau no mas ub zoo siab tshaj plaws na kwv tij na. Xyov niam tais, xyov niam tais ntse niam tais sab twg tuaj thiab niam tais ho paub Am Nkaub sab twg tuaj. Niam tais tsuas paub hais tias Am Nkaub yog tub huab tais. Niam tais tsis paub tias Am Nkaub yog Am Nkaub, niam tais paub hais tias Am Nkaub yog tub huab tais no. Niam tais thiaj muab niam tais tus me ntxhais yuam kiag los yuav Am Nkaub thiab. Am Nkaub yog tub huab tais tiag ntag lauj, yog tub huab tais tiam sis yog ib leej nam tias tas los tias yog tub huab tais no ces thiaj yuav no na. Mas qhov thib ob mas hais txog tias Am Nkaub luag ntxhi xwb no lauj. Qhov thib ib ces niam tais muab yuam yuav ces qhov thib ob ces Am Nkaub luag ntxhi xwb no lauj. Am Nkaub luag ntxhi thiab, Am Nkaub yuav kiag lawm xwb ntag, tsis xyeej li, hais tom ntej tom qab tsis hais li, tau tus mo no ces luag ntxhi ntov him xwb ntag. Yuav kiag los, los txog ntua tsis muaj vaj muaj tsev nyob, ntshai mus pem poj niam thiab. Txog ntua, tau ob hnub niam tais rov qab tuaj xwb xom ntag na. Qhov thib ib na, tiam sis niam tais xwb xom ces hnov me ntsis xam phaj rau hauv YouTube, rau hauv hlob Xyooj Thoj Tshoom mas hnov niam tais hais tias niam tais tsis paub Am Nkaub, tiam sis mas paub hais tias Am Nkaub yog tub huab tais no lauj, xav luag mus no lauj kwv tij. Thiab cov Hmoob mov thiab tshua thiab cov Hmoob mov thiab tsis tshua na, heev mus no thiab lauj. Am Nkaub lub me npe tub huab tais nrov mus no thiab, tais mas paub Am Nkaub lub me npe ntawd xwb. Tiam sis ho los mus txog rau qhov thib ob, los mus txog hais tias Am Nkaub tus poj niam siab loj siab dav thiab siab me, ub tsis yog, siab loj siab dav, siab ua tau thiab, tsis yog siab me na, siab loj siab dav na, thiab siab ua tau na, heev tiag tiag. Thiab Am Nkaub hu xov tooj los mus rau Am Nkaub tus poj niam hais tias kom poj niam pab thov hlob Xyooj 2200 nyiaj coj mus fi xov. Poj niam thov nrog ncig, cov siab poj niam zoo li no mas, txawm tias lub cev tsis zoo los lub siab zoo no mas tias yog na. Peb yuav poj niam mas yuav tsum tau liaj xav na, rau hauv ntiaj teb no na tsuas muaj cov poj niam zoo zoo li no tiam sis mas lub ntsej lub muag tsis zoo na, es yus yuav tau tus lub ntsej lub muag tsis zoo los ua niam loj rau me. Tom qab ntawd yus mam yuav tus niam yau me thiaj cem yus kws Am Nkaub tus no me. Yog nej yuav tus zoo zoo rau nram laj Kaus Lim ces tib tug ntawd xwb ces yus ua txaus ne, ces tsis tau niam yau ne. Nej sawv daws mas tsis to taub kiag li na, rau kuv tib leeg thiaj to taub yuav tau tib tug lawm xwb na. Nej sawv daws to taub ib yam kuv thiab me. Yuav tus phem ua ntej, ntsej muag tsis zoo los lub siab zoo, tom qab ntawd yus mam li yuav tau ib tug los niam yau mas yus mam luaj tus zoo zoo nkauj, lub siab tsis zoo los tsuav tej ntiv tes ntiv taw ntsej muag qa pob tw ntuj nreem mis khau loo tau lub cev yees txiag, puj lwv tib lub loj li loj npaum nkaus txij kis laus xwb mas, coj los puag pw mas thiaj li as. Niam yau txawm yuav lwj yuav tsw kav liam na, nws siab loj tau yus yuav li Am Nkaub tus ne. Cov nej tsis xav mus lub no li. Qhab Am Nkaub tus na, Am Nkaub xam maj hu xov tooj rau hais tias koj niam na, txawm zoo thiab phem los yuav tau lawm ces tso kuv, tso kwv tso tij mus fi xov tiam sis mas tsis muaj cim nyiaj li. Koj yuav tsum tau nrog kuv thov hlob Xyooj thiab muab 200 nyiaj, 200 nyiaj kij, tsis 200 nyiaj dollar no, 200 nyiaj kij xwb na. Hais tias muab 200 nyiaj, ib qho nyiaj nyiaj coj mus rau kwv rau tij fi xov rau niam tais, niam tais tuaj cem cem no. Haib mus no, niam loj hais tias tsis muaj nyiaj, tsis muaj nyiaj thiab koj tsis nrog kuv thov hlob Xyooj ob kis nyiaj ces nej cov ko ces txhob txwm ua kom kuv tuag xwb. Nkauj hais haib mus no rau poj niam, poj niam hais tias tuag los yus tuag yus, tus nrog yus txob yus ces yus tuag yus. Hais kiag ntawd Nkauj hais tias nej cov ko ces tos luag tsis xav los tsev. Nkauj pib ntua qhov ntawd rau poj niam tias nej tsov tom laj leeb kawg yeej tsis xav los tsev os. Hais kiag ntawd xwb, poj niam cas siab zoo tas npaum li, lub me ntsej lub me muag lam phem phem xwb, lub me siab mas zoo tas tas. Tau yuav cov li no na kwv tij na, yuav cov li no ntag. Yuav kiag tau los txog ntua xwb, ua neej pub kiag ib ob tug me nyuam maub dub nti rau nws tag nrho. Tom qab nws tu zog lawm thiab thev yus tau zog lawm, yus mam li mus yuav kiag ib tug mos mos liab zoo li kws niam nkauj Kaus Lim, niam nkauj Hmoob na, tsis yog niam nkauj Kaus Lim, zoo li kws niam nkauj Hmoob me cev yag rwb qais os, ntxim ntxim hlub xwb na kwv tij na. Mas mam coj los ua lub neej mas tsuav niam siab zoo li no mas pub yuav mas yuav tau cov ntawd kawg na. Ho tig rov qab los mus hais rau qhov uas niam ntxawm thov nyiaj ntawm Hlob Xyooj dua. Hlob Xyooj na, thov 2000 nyiaj, thov 200 nyiaj na, thov 200 nyiaj na coj mus rau kuv tus txiv, rau Am Nkaub, coj mus Rau kwv rau tij fiv xov, coj mus thov cov kwv cov tij mus pab mus fiv xov kom lawv txais lub xov ces nram Nkaub tes yuav mus rau rooj teb twg los mus, nyob nram no los nyob, yuav mus pem tsev los mus, yuav nce qaum ntuj qab ntuj hauv ntuj qab ntiaj teb mus rau dab teb ua tsis yog, mus rau ntiaj teb, rau teb chaws twg los mus no lauj. Poj niam hais zoo mus ntawd los tsev los los no lauj. Ntawm poj niam ces poj niam tsis hais cas, Hlob Xyooj cas ntshai tsawv ntag. Hlob Xyooj hais tias, ua no ne niam ntxawm na, muab nyiaj mas muab ntag tiam sis mas hais li no rau koj, tsis yog kuv, qhov no mas tham li no kiag rau koj hais tias tsis yog tias peb yuav muab nyiaj no ces peb yuav tuaj tua Am Nkaub tos thiab yuav coj Am Nkaub yuav niam yau, qhov no mas cia li kws peb yuav pom kom zoo mas tsis yog na. Am Nkaub na, niam ntxawm teb kiag tias, tsis yog na Hlob Xyooj na, qhov ko mas tsis yog na, tsis nkag siab mus rau fab ko na. Tsuav koj muab tau 200 nyiaj coj mus rau Am Nkaub coj mus thov kwv thov tij mus fiv xov rau niam tais xwb ces zoo lawm. Nyob hais tus txiaj tus ntsig mas nco tom qab no los tsis nco pem hauv ntej kiag li ntawd na. Hlob Xyooj tiam sis hais tias ua li ntawd kiag na, yog li ntawd ces mam muab kiag ntaus tes nrov npawg muab kiag rau Am Nkaub mus fiv xov rau niam tais. Niam tais heev tsis heev, niam tais paub hais tias tsis yog Am Nkaub tub huab tais tuaj fiv xov, muab kiag rau Am Nkaub ntag, paub hais tias muab rau tub huab tais xwb. Twb hais rau nej cov Hmoob Mes Kas, nej tsis los yuav ne, xyoo no yeej vim yog muaj COVID los txiav nej txoj hauv kev nrhiav noj nrhiav haus, txoj kev nrhiav noj nrhiav ua lawm ne, txoj kev niaj noj niaj hnav ne, nej thiaj los tsis txog rau teb chaws no ne. Am Nkaub thaub kej txom nyem ne, Am Nkaub niam tais ua saib Hmoob Mes Kas tsis los lawm, ntxhais laus zuj zus lawm, hnub nyoog 15 16 xyoo no lawm, pob tw nruj nreem rho qhov no mus ces rov qab los lawm tsis zoo nkauj, muab kiag rau Am Nkaub ntag, paub hais tias muab rau tub huab tais xwb. Tias Am Nkaub yog lub zoo neej ntag, tub huab tais yog ib tug tub tsim txiaj no ntag lauj. Thaum niam tais hais lo lus ntawd poob nroog xwb ces Am Nkaub twb ntaus tes nrov npawg luag ntxhi feeb hlo sab tod hais tias cas niam tais, cas yuav mus coj tau tus neeg laus zog lawm xwb, cas yog coj tau tus neeg 12 13 xyoo na, yuav ua cas li los tiam sis mas coj kiag tau tus me noob nyoog 16 xyoo lawm thiab 15 16 lawm thiab, cas laus zog lawm, ntshe yog kav tsis ntev ho. Am Nkaub tig hlo los mus ua niam, zoo nraug thiab. Ua li cas los xij ntiaj teb no yuav tig niam yau los mus rau txiv neej lawm. Am Nkaub twb tau lawm lauj, yawg lauj, kab yam ntshis no na, mus tom teb no rau ka la vas tuab ntwg, rau khau tawv dub tuab ntwg, mus tom teb ces poj niam es khib npam puav thiab, poj niam thiaj tsis pub mov rau noj na. Yus niam kab zoo zoo tus me nquag nquag tes taw ua koj puab dawv, poj niam mas kov Facebook ces hlub hlub poj niam ces poj niam kov Facebook hlub hlub poj niam ces poj niam rau tes mos ces poj niam mus xaiv txiv neej, tsuj los qaum taw mus deev hlua tsis hlub yus ntag pub yuav niam yau no. Leej kawg mus tom teb mas thiaj li. Xov xwm ces tsuas muaj ntsib nej li no xwb, tsis yog kuv los ntsib nej os, xov xwm los ntsib nej xwb os. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws tsis paub yam li kws kuv thiab na, kuv ces tsuas paub li no thiab xwb. Vam thiab cia siab tias nej mus tshawb tshawb hauv YouTube ces nej yeej nkag siab me ntsis me ntsis li kws kuv hais tag los ntawd xwb na. Ntsib nej li no xwb ua tsaug. Kuv siab hais tias cas yus tus no laus lawm xwb na, yog txhob mas laus mas yuav ib tug thiab na. Tiam sis mas poj niam nyaum ntshai cas yuav tau ib tug los ces mas los tawg thiab. Nkag qab txaj qab txaj nkag qhov twg tsis muaj chaw nkaum tag nrho. Ntshai cas poj niam rho plas mas nus tua yug thiab, hlais cib pas pov tseg, muab ntu niag nruab nrab ntawd hlais puag aub thiab ces tsis tau nrog niam yau pw thiab. Kav liam, ntshe hais tsis txwm lawm os yus na. Ua tsaug na, mam sib ntsib dua na.